Omo se naiya borok. Ekole wansa rok chini mo naiya. TSF long live! Thwi naikhe thwinai, phan naikhe phannai, Roman script no tubunai. Thwi naikhe thwinai, phan naikhe phannai, Roman script no tubunai. Roman script no riya khe Tipra ha kwlainai. Roman script no bodol bachakha. Roman script no bodol bachakha. TSF. Chwng tini all the har kasumani kok wngkha chwng Roman script nango, jeske phano chini phainai board exam ni salo. Ang aswkno chwng jotono chini strength no phunuknani bagwi ne, je chwng jotono pal kheno o Roman script nango hinwi chwng tini o lahar kasukha, je chwng nangsugo o Roman script no. Am bagwi chwng jotono chini kaisa strength no phunukna bagwi ne se chwng student, o jagani student wngwi ne chwng Bisramganj tongo, Saint Xavier tongo, hwnkhe Bisramganj Don Bosco ni school, chwng jotono school tinjona tinta milogwi tei chini seniors rok tei teibo tongo, chwng jotono tini o Roman script no nango hinwi chwng tini o jaga lahar kasukha. Norok jaga lahar kasumani o thai bumung khe tamo mo? O thai hwnkhe Bisramganj. Koita jora rok simi norok phai aswk phaimani oro? Chwng o jaga gathering khe to 5 ni simi chwng phaimani. Khe chwng tabuk aphuru thikno chwng chengkha. Chwng tabuk chengwi bo tongo. Chini slogan rok khe chwng jotono aphuru ni chwng phaimani phungni mai teisa ekhare chwng o jaga tini lahar kasu phaimani. Ani mung khe Riya Debbarma, ang Bisramganj Don Bosco Higher Secondary School rwng swrwngnai class 12 o pori tongo.